groom and the bridal party. They are set to arrive shortly. But I just wanted to make an announcement about tables and the seating chart. Please just, if you cannot find your table, just sit wherever you guys are comfortable, because we have had a little bit of a technical malfunction with the tables. So wherever you guys are comfortable, just don't go by the tables if you don't want to. Just sit wherever you guys find a seat. That's it. I will let you guys, you guys will probably hear from me a few times throughout the night. So speak to you shortly. Thank you. Okay. Hello, everyone. I didn't introduce myself before. My name is Vina. I am the bride's niece. And I will be your backup MC for tonight. I'm not your actual MC, but I'm here to introduce the bridal party. They're ready, they are here. And I would like, sorry. My last name is Vinanau. Sorry. Okay. So, first up, we have the flower girls, hailing from the beautiful Fuʻu Maka ko Feleunga Haʻano. We have Kalotia Salaite Tupou. And the next flower girl, hailing from the beautiful islands of Samoa, from Faleasiu, Fusi, Saluafata, Felemea, Tefisi, ʻIkilei, Kotuvai, Kotapinga, we have Luisa Epia Carolina Hatate. Nadie que se quede afuera. Para la música no existe frontera. Una sola sangre, una sola bandera. And our last flower girl from the evening, hailing from Tefisi, Holeva, Taʻanea, Vaini, Taua, Puke, Kotu and Afena, we have Selipa Sulieti ʻOtolose mai Haunau. One, two, one, two, three, four. Okay, and from the bridal party, first up, sorry, we have, from the groom side, from Navutoka, ʻAhau, Haʻatafu, Pangai, Haʻapai, Kotu, Kolomotuʻa, and Kolofoʻou, Manuka and Navutoka, we have Paula Liliutolu ʻAtutakai. And from the beautiful islands of Samoa, we have, and happy New Zealand from Leauvaʻa, Samoa, we have Utah Pepe. from the groom's side, from Haʻapai and Maʻufanga, we have Langi Lolotonga, and from the bride's side, hailing from Vainī, Mataika, Tefisi and Fotu, we have Ariana Laveli, Angel Fino. Now, everybody, we've come to the time in the evening where we now announce the bride and the groom. So if I could please have everyone stand. Introducing for the first time from Kolomotuʻa, Nomuka, Lofanga, ʻOuʻa Vavaʻu, Penisimani ʻAhoafi, and the bride, the Princess of Vavaʻu from Tefisi, Taʻanea, ʻUtui, Moʻunga, Fotu, and Mount Roskill Central. We have Mrs. Jane ʻAhoafi! Mālō. ʻOku ke tau toe ʻoatu muʻa kiʻi pasipasi makehe maʻa e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni, mo e tau. ʻOku mou meʻa ki homou nofoʻanga, kae kamata ʻetau kātoanga. Fakafeʻiloaki atu e motuʻa ʻoku fakahohaʻa. Hingoa ko Sūniesi ʻUlua, lele mai mei Lofanga Haʻapai. Fakafatongia kiate kita, ke fakataukei atu ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia houʻeiki. Tapu ki haʻa taki lotu. Tulou atu ki he kau tauhi fonua. Fakatapu atu ki he kau fahu. Kau maʻa e kau ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Maheni, Sola pea mo e Vūlangi. Kuo mou meʻa mai he ʻaho ni ke tau kau fakataha ʻi he fakamoʻoni, mo e fakaʻilongaʻi, pea mo e fiefia ʻi he kovinānite kuo fai ʻe Penisimani, kae ʻumaʻā Jane ʻAhoafi he efiafi ni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, kuo ne fakaʻatā, kuo ne fakahoko, pea kuo ne fakafaingamālie e ʻaho ni ke tau fiefia ai. Moʻoni pē talaloto e tangata fatu Saame. Ko eni pē ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, tau fiefia mo hākahaka ai. Ka ko ʻetau talaloto ia, ʻoku kei lelei pea tolonga ʻo taʻengata ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Fiefia, pea mo e loto māfana, talitali lelei kimoutolu kāinga. ʻI homou loto tō, ka mou meʻa mai he ʻaho ni, ke tau kau ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ʻo Penisimani kae ʻumaʻā Jane he efiafi ni. ʻOku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni ʻi he tuku homou taimi, ka mou fakafaingamālie ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻIkai te u toe fakalōloa, kole ki he faifekau, kātaki mai, fai ha lotu, kae kamata ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni. Mālō. Kia lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻo taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻaloʻofa ʻi he houa ko eni, he faʻahitaʻu ko eni. Ka ʻoku ke ʻafio heni ke fai homau tauhia, mo fai homau fakafiefia ʻi he faʻu fale foʻou, ʻoku mau ʻi heni ke mau fakamoʻoni kotoa ki ai, ʻOtua. ʻOtua Māfimafi mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau laveʻi, ʻOtua, ʻi he houa ko eni, ko e fokotuʻutuʻu haohaoa eni ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau ʻi heni kotoa pē ke fakamoʻoni mo fakakakato e fatongia kuo ke tofa mo mautolu he houa ko eni. ʻOku lotu atu, ʻOtua, ko eni ʻa e ongo fāmili kae ʻumaʻā e maheni mo e kinautolu kotoa pē ʻoku mau ʻaloʻofa ʻi he malumalu e fale ko eni. Mau fakamoʻoni pē, ʻOtua, ʻoku kei Satai pē ʻa Satai, teʻeki liliu ia. ʻOku kei heni pē ʻa e ʻAfiona ʻo fai homau fakamalumalu, ʻo fai hono toitoi kimautolu ki lalo kapakau malu ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku ʻikai te mau lava ke moʻua ha lea he houa ko eni. He mau ʻiloʻi, ʻOtua, ʻoku mavahe atu ʻa e ivi ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻaho eni ko eni naʻe fakamohe mei ʻulu ka mau fonongaʻia. Fakahoko e ʻaho ko eni, ʻOtua, ko e ʻAfiona pē ia. Mau lotu atu, ʻOtua, ʻafio mai he ongo fāmili kae ʻumaʻā maheni mo kinautolu kotoa pē ʻoku mau lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ke fakamoʻoni atu, ʻOtua, ko e ʻAfiona ʻoku ke fokotuʻutuʻu e ʻaho ko eni maʻa mautolu. ʻAho eni ʻoku fakafiefia ʻoku fai ai ʻa e tohoaki mai ʻo e alanga fale ko eni ke fokotuʻu, ʻOtua, ʻi homau lotolotonga, ka mau fakamoʻoni ko e ʻAfiona pē ʻoku ke mafeia pē, ʻOtua pē. Mau lotu atu, ʻOtua, ko eni ʻa e ongo fāmili foʻou ʻo ʻAfi ʻoku mau hanga atu ʻo hapai atu, ʻOtua, ke kei tāpuaki mai pē muʻa ʻe he ʻAfiona. Kae tuku pē muʻa, ʻOtua, ke kei tolonga pē ʻo taʻengata ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni. ʻE tuʻunga pē he fakakaukau mo e ʻAfiona. ʻEiki, mau lotu atu, ʻOtua, ʻoku mau heni pē, ʻOtua, ko e hā ha meʻa te mau fai, kehe pē, ʻOtua, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Meʻa siʻi mo vaivai te mau fai, ʻOtua, ka ko e tangata pē ʻa kimautolu. Mau momoi atu e meʻa kotoa pē, kotoa pē. ʻUmaʻā e meʻa tokoni kuo tuku. Fakataha mau nima ka mau kala toʻo ai homau ʻinasi. Molemole ʻe ʻAfiona. Tuku ke mau maʻu ivi ai, mau fakamālohi homau sino. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakamoʻoni mei ʻulu hala fononga. Mau kole kotoa eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ki he faifekau e fakaava e kātoanga ʻo e efiafi ni. Kāinga, ʻoku mahuʻinga pē ke tau fiefia. ʻAho pē eni ia ʻo e fiefia. Tuē, mavava. Koeʻuhi ko e fakakaukau kuo fai ʻe Penisimani pea mo Jane, fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he efiafi ni. Polokalama te tau kamata ʻaki, te tau kamata ʻaki e keke. ʻE ouau hono tofi e keke. Lolotonga ko ia hono teuteu e ouau e tofi e keke. Meʻa atu ki ai e ongo meʻa mali. Kole ki he DJ ʻi luluʻi mai ha fasi ke ne hanga ʻo langaʻi hotau loto ke tau māfana ʻi he efiafi ni. Mālō. ke mou kiʻi pasipasi mai kāinga. Ke tau hoko atu ai pē ki he fasi hulohula e ongo meʻa mali. ʻI he faingamālie ko eni, kei maau e teuteu. DJ, maau pē tuku mai e fasi ongo tamaiki. lava tau hoko atu ki ai. Hangē ko ena mou meaʻi ne fai fakataha ai pē he faifekau ʻetau tāpuaki, ʻetau meʻatokoni ʻanenai. ʻIkai ke tau toe lotu. Mou ʻatā ʻetau tēpile. ʻOku ui moutolu tatali ke pā, tonu ke ava ʻi mo e pā he taimi ni. Founga te tau ngāueʻaki ke tau kai, tau ʻalu fakatēpile pē. Kamata pē he tēpile fika ʻuluaki ʻo pilo ai pē tafaʻaki ko eni ki ʻosi. Haʻu mo e tafaʻaki ko ena. Tau pehē ai pē ke lava ke maʻu ha meʻatokoni. ʻO tau pehē ʻe kau pule ʻoku toki ava pē meʻa he 4:30 ʻa e pā. Ka tau kamata muʻa he kai. Lolotonga e kai, kole ki he DJ, tātā mai pē ʻa e ngaahi fasi, ke tau fiefia ai. ʻOku ʻi ai pea mo ʻetau ongo lea ʻe ua. Lea pea mei he fāmili ʻa e tangata, pea mo e lea pea mei he fāmili ʻa e fefine. Teuteu mai, ʻe lolotonga pē kai, ʻe fakahoko ai e ongo lea ko eni. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi fakameʻite. 4:30. ʻIo. ʻIkai ke ʻi ai ha femahinoʻaki ki heʻetau taimi, ʻoku kole mai ko e meʻakai ʻe toki ava ia he 4:30. Ka ko e pā, ʻoku ava ia he taimi. DJ, please. Kiʻi tātā mai pē ʻetau fasi ke tau fiefia, mo tau talitali ai. ʻOsi e fasi ʻe ua, teuteu mai mo e ongo lea, tau fai ʻe tautolu ʻa e lea, mo tau fakaongoongo ai pē ki he ava e meʻakai. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e fānau ʻa Houʻeiki. Kae ʻumaʻā ʻa e matāpule. Tapu mo e vahe ʻo e tamaiki ʻo naua ʻaho. Tapu ki he ongo fāmili. ʻA e pehē motuʻa ko eni, ʻikai ke totonu ke ʻaʻaku ʻa e fatongia ni. Ka neongo ia, ke tuku koā e makaka ʻe fai ha kakau. ʻOtua ʻoku fakahohaʻa, ko e faʻēʻeiki ʻa Seini. Ka ko au ko e siʻisiʻi taha au ʻe fānau ʻoku ʻi ai ʻene fineʻeiki. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻufisia ʻaupito ke tuʻu ʻo toʻo e fatongia ko eni. Ka neongo ia, tuku pē muʻa ke fakamolemole atu. Fāmili e tamai, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kotoa pē naʻe totonu kia nautolu e fatongia ni. Tuku muʻa ke u hula atu e taʻataʻa ʻoku kei lelepa he kau fakalava. Kae tuku muʻa ke u toʻo e fatongia ni. Fatongia ko eni kuo mou meʻa ki ai ʻa e fakataha ni. ʻAho mahuʻinga. ʻAho ʻo e faʻu fāmili foʻou. Ka ko e taha eni ha feohiʻanga naʻe fuofua kiʻi mana ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou fakakaukau ha kiʻi tuʻunga lea ke fai ai ha fakalotolahi kia Seini he fili kuo ne fai he ʻaho ko eni. Kapau te u toʻo ha kiʻi kaveinga lea, tuku pē muʻa ke fai fefinoa atu kiʻi kaveinga ko eni. Ko e fakaongo ki tafa. Ko e lea eni ʻo e ʻutumai, ʻuhinga e fakatapu. Talu hono fanauʻi ʻa Seini, mo hono fakahinohino ke ʻutumai mo keli. Pea ʻoange kiate ia e tafa, he fatongia he lotu, he fatongia he fāmili. Tokua kuo ne fonu pē ʻa e hoho ni, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki he mafao e tafa. Seini ʻOhoafi. ʻAho fakangalongataʻa eni. ʻAho mahuʻinga eni. ʻAho eni naʻe teu ai ʻa e hoho ni, pea fakahinohino ki he matavai ke ke ʻutu ai, ke maʻu ai hoʻo moʻui. ʻAho ko eni, ʻai moʻua hale ai ʻe Seini. ʻAho ia naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻe ʻi ai ha fuʻu kakai pehē ni te nau fakamoʻoni hoʻo fakaongo ki tafa. Naʻe fakamohe koe he kaliloa. Pea fai ai hoʻo tala, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Fakamolemole atu Seini. Kapau ʻoku ʻikai feʻunga ʻeku tauhi, ko ʻeku ngata mai. ʻAho ni ʻoku ou talamonū atu fili kuo ke fai he ʻaho ko eni. Ka ko eni pē kiʻi lea kuo toʻotoʻo mai. Ke ke fakaongo maʻu pē ki he kafa. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo ke fekaia, fakaongo pē ki he kafa. He ʻoku kei leleka e taʻataʻa ʻo e ʻakau fakalava ke fai ai hoʻo utu, ke fai ai hoʻo ʻamanaki, ke fau fāmili kuo ke hanga ki ai ʻa koe. Mālō atu, Penisimani. Tavasini ʻi Luavaʻila. Ko Luavaʻila ko e kiʻi foʻi loloto ʻi he vahaʻa ʻo Nomuka mo Nomukeki. Naʻe teuʻi pē ko e seini ki he ʻaho ni. Ka ke utu ʻi Lavaʻila. ʻE kona ia he ko e tahi. Ka ko e tuʻuloa ʻa e meʻa kuo ke fuakava ki ai. Fakatauange ke ʻalu e ʻaho ʻi hono ʻalunga. Ka ke kei tuʻu pē mo ho kafa. Fai ai hoʻo fakaongo. Ka ka lea mālohi atu ʻa Penisimani kiate koe, ʻoua naʻa ke mofisi. Ka ke fakaongo pē ki kafa. Ka fēfē hala fononga, fakaongo pē ki kafa. ʻAho ni ʻoku tau fiefia. Ko e ʻaho eni naʻe fai ai ʻa e teuteu ʻa Penisimani ke ne hoko atu ʻa e fakaongo ki kafa. Seini, fakaongo kia Penisimani. Ko ia e kafa kuo ke loloto he ʻaho ni. Pea ke polepole ai. Hā pē ha meʻa, mau ʻofa lahi atu kiate koe. Lahi atu fāmili ho tamai, kau mai fāmili ho faʻē. Fai ke mau moʻua ha meʻa he ʻoku ke ʻilo pē. ʻI fāmili masiva naʻa ke tupu hake ai. Kae fakafetaʻi. Neongo e masiva, ka naʻa ke puke pē kafa ʻo fai ai hono fakaongo. ʻAho ni kuo fonu ho honi, kuo fakahoko hoʻo ʻamanaki. ʻOku mau fiefia Seini, ke mau kau fakataha mo koe heni ʻapi ni Koula. Ke mau fakamoʻoni kotoa pē Seini. Fakatauange ke hoko e ʻaho ko eni ʻoku ke laka ha lakanga foʻou, kuo ke hoko atu ʻa e fakaongo ki kafa ʻe fāmili ʻo ʻapi. ʻAho ni kuo ke māvae ko e kafa ʻo e fīnau, ka kuo ke loloto ʻa e kafa ʻo e ʻoafi. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe ke ke fakaongo pē ki kafa. He fatongia kotoa pē kuo ʻomi maʻau. Hangē ko ia naʻa ke fanongo he ngaahi lotu kotoa pē kuo hifo hake ʻa ko eni. Ke tāpuaki mai pē muʻa koe ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke ne fai pē hoʻo fakamalumalu. Ke ne fai pē hoʻo fakamonūʻia. Kae pehē foki ki ho ʻofaʻanga. Fakatauange ke hoko e hala fononga mo hanga ki ai ʻa ko eni. Ke mo pikinima ʻo fai ha ngāue ke langilangiʻia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi atu kiate koe, fakataha mo e fāmili hono kātoa. ʻOatu ʻemau talamonū kiate koe he lakanga foʻou ʻoku ke fou ai ʻa ko eni. Fakatauange pē, tau ka tutuku ʻa ko eni. Fakaongo pē ki kafa, he ko ia hoʻo ʻamanakiʻanga, leveleva lea ka tau atu. kiʻi fakapasipasi ki he ʻEa Pāpē Palēmia ko eni. Mālō ki he faifekau ki he fai lea mālie mo e fakafofonga mai e tafaʻaki ʻa Seini. ʻOku ou fakatulou atu kāinga. Hoko atu ai pē ʻetau polokalama, fakafofonga atu e lea mei he tafaʻaki ʻa Penisimani. ʻO fetaulaki mo Penisimani ki Malaʻe, ʻa Tuʻapulelulu, ko e haʻu ia ki heni, ʻe u ʻeke atu Peni, ʻosi maau ʻetau polokalama, mai Penisimani ko e ke haʻu ʻa taha ia. Ko hai ʻoku ne fai ʻetau lea, hala. Ko hai ʻetau faifekau, hala. Tau tuku ā ke u ʻalu pē ʻo fai ʻetau fatongia. Fakafeʻiloaki atu e motuʻa ko eni. Hangē ko ē naʻa ku lave ʻanenai, ko hoku hingoa ko Sunia Siʻulua. Lele pē mei Lofanga Haʻapai. Lahi e faʻē, ʻa e faʻē ʻa Penisimani ʻi tangataʻeiki e motuʻa ko eni. Ko ia ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, fakafofonga atu ʻa lea mei he tafaʻaki ʻa Penisimani. ʻAho ni ko e ʻaho pē ʻo e fiefia. Ko e ʻaho e kātoanga. Ko e ʻaho e mavava. Pea tokua ko e ʻaho pē eni ʻe taha ʻoku hala ai e faifika e kau matematika ke tānaki e taha pea mo e taha ʻo ua. ʻAho pē eni ʻe taha ʻoku tānaki ai e taha pea mo e taha ʻo taha. Fiefia ia he ʻaho ni, koeʻuhi ko e fakapapau ʻoku fai ʻe Penisimani, kae ʻumaʻā Sei, pea mo e kovinānite ʻoku fokotuʻu ki he hoko atu ʻa ʻena fononga ʻi he moʻui ko eni. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ia. ʻUhinga ia ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, tau fakaʻilonga, ke tau fiefia, ka tau fakamoʻoni. Fāmili kuo faʻu, ʻe tuʻuloa, kae tolonga. Seini, fiefia ke talitali lelei koe ki he kiʻi fāmili ko eni. Fāmili ko eni ko e fāmili masiva pē ia. ʻIkai ʻiloa ia ha meʻa. Fāmili pē ʻoku feʻofoʻofani, tokanga ki he lotu. Mau fiefia lahi. Maʻu koe ko e fakalahi homau fāmili. Fakamālō atu ho loto tō. Tali siʻi fofonga ko. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo Seini, ʻoku mou talitali lelei e tamaioʻeiki ko eni ki homou loto fale. Houngaʻia e fāmili ko eni. ʻE henga mai pē mei Tonga ʻEiki. Fakapaea koeʻuhi ko e kumi ʻo e moʻui. Fiefia koeʻuhi ʻoku mou talitali lelei ki homou loto fale. ʻE hoko ʻa Penisimani ko e fakalahi ʻa homou fāmili. ʻAho ni ko e ʻaho pē ia ʻo e mali. Fakaʻamu ke fakamamafaʻi pea mo fakamahuʻingaʻi ʻa e mali ʻi he ʻaho ni. Tui ʻe ʻi ai pē hoʻo fakaʻuhinga ki he foʻi lea ko ia ko e mali. Kae tuku pē muʻa ke fai pē ʻa e kiʻi fakakaukau vaivai ko ē ki he foʻi lea ko ia ko e mali, pea mo hono mahuʻinga. Ma ko e moʻoni. ʻA ko e angaʻofa. La ko e loto tō. ʻI ko e ʻio. Penisimani, nofo mali, ʻai maʻu pē moʻoni. Lea moʻoni. Ngāue ʻi he moʻoni. Nofo he moʻoni. ʻOua ʻe toe ʻasi ha meʻa ko e loi ai. Ko e meʻa ia te ne langa hake. Ko e meʻa ia te ne fakatuʻu maʻu homou kiʻi fāmili. ʻOku ʻikai ngaue ʻi he taau ʻo taimi pea mo hono fakalakalaka. Fiemaʻu ke mou maʻu e angaʻofa. Penisimani ʻofa he fāmili ʻo Seini. Seini ʻofa he fāmili ʻo Penisimani. Ko e meʻa ia ʻe lelei ai homou vā. ʻE lelei homou vā ki he fāmili ʻo Penisimani. ʻE lelei ho vā ki he fāmili ʻo Seini. ʻOfa he lotu. ʻOfa he siasi. Ka ko hoʻomou fai pehē, ʻe ʻikai ʻi ai ha taimi ʻe kovi ai homou vā mo e kaungā fononga. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ou fakaʻamu ke mou maʻu ʻa e loto tō. Fakavaivaiʻi kimoua. Fesi e fielahi heni. Lolomi pea mo e lotoʻi tangata. Kae fakavaivaiʻi e moʻui. Kae lava ke fekoekoeʻi ʻa hoʻomou nofo mali. He kapau te mou loto tō, ʻe feʻofoʻofani ʻa hoʻomou nofo. Pea ʻe ʻikai ʻi ai ha taimi ʻe fanongo ʻasi ha leʻo ʻo e kē, he ko e vākamaki ʻi hoʻomou nofo fakafāmili. Fakaʻosi ko e ʻio. Veesi lauloto ia ʻetau nofo mali. ʻIo pē mei he pongipongi ki he tō e laʻā. ʻIo ai pē ʻo ka mole hoʻo moʻui, ko hotau loto ia. ʻOsi teu pē tautolu ʻe he ʻOtua ke tau ʻilo e lelei pea mo e kovi. Ka ko ʻetau veesi lauloto ʻi he nofo mali, ʻio pē he taimi kotoa. ʻOku ʻikai ʻi ai ha ʻikai, Husipani. Ka pui mei he pongipongi ki he tō e laʻā, ʻio. Pea ka ko ha meʻa ia ke mole ai hoʻo moʻui, ʻio ai. Ko e loto ena ʻetau fakamoʻoni ʻaki he ʻaho ni. Ko ʻetau ʻio, ko e fakamāvaevae mai. Ka ko e fakaʻamu ia ʻa e motuʻa ko eni. Pea mo e talamonū atu kiate kimoua. Moʻui moʻoni. Angaʻofa. Loto tō. Pea ʻio ʻi he nofo fāmili, kae maʻumaʻuluta, kae tolonga ʻa hoʻomou nofo fakafāmili. Talamonū atu kiate kimoua. Tauange ke monūʻia, pea tolonga ʻa e fāmili kuo mou faʻu ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau fakamoʻoni ki ai. ʻOku mālō lahi atu ki he ongo fāmili, ʻoku mou meʻa mai, ʻoku mou tuku taimi ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻi he fiefia. Ko e kāinga, tau fiefia. Ko e ʻaho eni ʻo e fiefia. Mahalo kei taimi siʻi pē pea ava ʻetau falekai, kole ki he DJ, ʻio mai pea faki fasi. Fakalelei ʻaki hotau loto, mo tau talitali ai ki he taimi ʻe ʻatā mai ʻetau meʻatokoni, ke tau hoko atu ai. Mālō. pē ʻetau kai, ʻoma pē ʻetau polokalama. Mālō. DJ. a wait for the food, but never fear, we are almost there. The food is close to being served. But for now, I just wanted to introduce the best man speech. So if I can get the groom's best man, Mali Langi Lolotonga. Please give him a round of applause. My name's Langi Maoni Lolotonga. I'm Benny's cousin. I just want to talk about the first time I met Benny. So, I met Benny a year ago when, back in Kallangur. I don't know if you guys know what that is, up north, north side. And my mum gives me a ring. She's like, "Your cousin's gonna be at home when you get there." So I'm thinking, my cousin, I'm thinking, to be 1,000 people, you know, being an islander, you've got 1,000 cousins. So I finished work one night, it must have been real late, night time, must have been 9 o'clock. And I pull up and I see this man just outside of my house with a suitcase, and he comes up to me and says, "Hey, I'm Benny." And I was thinking, "Oh, yeah, nice, nice. Yeah, come in, come in, I'll get your room ready." So I get his room ready and everything. And apparently I hear that Benny was in the runners. He ran away from our uncle. He came here picking from Tonga. I heard he'd done the runners and he came to stay with us. And the days kept ticking. I was like, "Oh, how long is my cousin gonna be here for?" A week goes past, 2 weeks, 3 weeks. At the end of the day, I thought Benny was living with me. So, yeah, love you, Benny. Now we got real close and all that. I just wanna say, you know, I'm really happy to see you walking down the right pathway, you know, the way you get married and all that. Like, I'm really proud of both of you. And, you know, I'm lucky you got Dr. to the wife. Love you too. I hope you can look after her as much as I can. But yeah, I'll give one little bit of advice to give to you and your wife. Fiefia maʻu pē ki he ʻEiki. Thank you, Langi. Well, that was a beautiful speech. And now, family, I have good news. I am proud to announce that the food is now open and ready to serve. So if you guys want to start coming, I'd kindly like to ask the first table. Like the MC said before, if we could just start with table one, if you guys can please make your way. And then, yeah, just all the elderly. Oh, okay. And while table one is getting their food, I would also like to announce the maid of honor speech. So the maid of honor is Nevaeh Lee, but representing Nevaeh Lee, Nevaeh Lee is a bit shy to do speeches. So we're gonna have in her honor Miss Maʻata Finau. So while table one and elderly, please get your food. Maʻata is going to do the maid of honor speech. Kole ke u fakatulou atu ki he kakai ʻo e lotu. Fakahoko mai, ko e tuku fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, ko e ʻuhi ko e tau mangao, naʻe fai mai kiate kitautolu, tau aʻusia ai ʻa e mahuʻinga ko eni. All glory to God. Kia ora. Mālō e lelei, talofa lava. Bula. Anyone else? Talofa lava, g'day, mate. If you know the Finau family, then you know we are very last minute. I'm not sure if they had told me about this speech, but they probably should have announced this before I downed a few shots. But we're gonna do our best. I'm speaking on behalf of the bridal group and the maid of honour. My name's Martha, I'm Seine's older sister, one of them. I did have something prepared, just in case these last minute things happen. But again, the shots got me. So I've always looked at myself as my little sister's protector. Seini never had to fight a day in her life because she always had me and two brothers. She had an older sister, she's the baby. Today is a very hard day for me to watch my little sister and watch someone else take over the reins and take over protecting my baby sister. Penisimani, you better do a good job. No one's ever touched my sister. No one's ever hit my sister. No one's ever sworn at my sister because she had an older sister. She had an older brother. Look after each other, love each other. Seini, love your husband. Husband, do your best, because I'm gonna be there. I'm not gonna be far. Thank you, everybody. Thank you, everybody, for turning up. Thank you to those that travelled near, travelled far. Thank you for sharing this beautiful day with my sister. Normally, these speeches are about embarrassing stories. I don't have any because I was the one that was embarrassing her. I was the one that was always standing in the shopping centre saying, "Hey, heka. Hey, home time. Hey, mum and dad's looking for you. Hurry up." But it pains me and it hurts me to know that someone else is going to take over now. I wish you all the best in life. And know, Seini, that home is still home. We'll always be there for you. I will always protect you. I will always watch over you. I only wish our dad was here to see this beautiful day. Thank you, Penisimani, for taking over. Thank you for loving my sister. Thank you for looking after my sister. But just know, Martha's not gonna be far. I love you all. I love you, Seini. I love you, Penisimani. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo Penisimani, fakamālō atu ki he fāmili hono kotoa. Toafa ʻEiki atu. Thank you, Maʻata and Penisimani. Please watch out. As a recipient of Maʻata's hooks, she does have a heavy hand. So please, she's really not joking around. She will be not far away. Anyway, family, I know I did say table one and elderly, but I think we have waited long enough for the food, so please, I'm gonna please kindly ask the DJ to play a jam, and everyone, please, don't be shy. Please come, line up, get your food, and yeah. Thank you, DJ. I hand it over to you. Hello, family. Me again. We've come to the part of the night where we're gonna open up the dance floor. So, if I could just kindly ask Ben Simani's side that's opening up the dance floor, if they can please get ready. And then just let me know when you guys are ready. Thank you. Back to you, DJ. pē he fetōmuiaki, ka te tau aʻu pē. Ko e lolotonga ni ʻoku kei teuteu mai ʻetau fakamēte fika ʻuluaki, ko ʻenau maʻu pē ʻoku fakahoko atu. ʻA e tau talitali, ke ʻoange pē faingamālie pē mai DJ. Fia kitautolu he ʻaho ni. ʻatā pē mo e dance floor, ke tau fiefia he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ia. Ko ʻetau tēpile meʻakai ʻoku ʻatā pē ke faingamālie pē. Maʻu pē ke lelei. ʻIkai ke vave e ʻaho ni. Mālō, DJ. So just a very quick announcement. Sorry, dance floor. So the food is going to be out for another hour. There is still plenty of food left, so please come for seconds, come for thirds, come and take some home. But the buffet will still be open for another hour, and then dessert will be served. Thank you. Sorry, guys, me again. The first performance is nearly ready. After the first performance, though, I do want to say we will be opening up the dance floor. So anyone that is wanting to do a dance, I do urge you, please get ready now, so that as soon as the first dance is free, we can just smack bang one after the other. That's all from me. Thank you. Mālō DJ. tafaʻaki. Tuku pē muʻa ke u tala atu hoku ʻuhinga. Ko homau tupuʻanga, lahi ʻeku kui ko Uanivā Siulua, kae siʻi ʻa e kui ʻa Penisimani ko Kafoʻatu Siulua. Pea mo e tamai ʻa e MC ʻo e ʻaho ni ko Taani Siulua. Pea ko ʻemau ʻi heni, ko ʻemau fakafofonga atu siʻi faʻē ʻa Penisimani, Uasi ʻAhoafi. ʻIkai hamau meʻa ia ʻe fai ai ha moʻua. Ko e kole pē ke fakaʻatā ʻa e haʻofanga ki he fānau mo e fakamokopuna ʻo Siulua ke mau fai atu ha fakameʻite. Ko e ʻuhinga pē ko e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau talamonū atu ki he faʻu fāmili foʻou, Penisimani mo Jane ʻAhoafi. ʻAho ni, ʻoku hanga ʻe Sihova tali hoʻomo lotu. Pea ʻoku mau fiefia kuo mo hoko ki he ʻepoki foʻou ʻo e moʻui. Faʻu fāmili foʻou, ʻuluaki kamata langa he ʻEiki. Pea ʻoku mau lea fakataha pea mo e Saame: Tuʻu foki ʻi he ʻEiki homo manako, pea te ne ʻoatu ʻa e ngaahi tautapa homo loto. ʻOua naʻa mo mamaʻo meia Sihova, he ko ia te ne fakaai homo fononga. Fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakatoka mo fāʻofale homo faʻu fāmili foʻou kuo mo hoko ki ai. Ke ne kei tāpuekina pē moua ʻi he hala fononga mei taimi ki he kahaʻu na. ʻIkai ha meʻaʻofa homau kiʻi fāmili masiva, ko e kiʻi tuʻunga, kiʻi tuʻuʻanga pē mo e kiʻi sila ke tokoni atu kia moua ke kumi ʻaki hamo foʻi panatolo. ʻI ai ha taimi mo kiʻi faikehekehe ai, foloi ha foʻi panatolo, mohe ha kiʻi houa ʻe ua, ʻoku ou tui ai pē mole meʻa kotoa. Panatolo pē te ne lava. Moʻoni e lau, ko e ʻaho mali ʻoku mole ai ʻa e fefine. Ka ko e ʻaho ni kuo mole atu siʻoku tuongaʻane. Fakamolemole atu ha tō ki tuʻa, ko e toe pē ʻa e fānau. ʻOfa lahi atu Jane ʻAhoafi from all of our family, and welcome. Ko ia pē, mālō. There's an island across the sea, Kingdom of Tonga, Kingdom of Tonga. And it's calling, it's calling to me. Kingdom of Tonga, Kingdom of Tonga. In the midst of fānau pea mo e fanga makopuna ʻoku ʻi heni. Siʻi manatua e fofonga ʻo Penisimani he ʻaho ni. Maʻu atu e manatu ki faʻitoka. Pea mo e kei tau ʻa e feʻofoʻofani ʻa e fāmili. Ko ia kuo ʻatā ʻetau fakafiefiaʻanga kāinga. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, ko hono taimi eni. Fakahoko mai ke tau hokohoko atu. Tau ʻunuʻunu atu pē ke fakaʻosiʻosi ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. ʻOua te mou foʻi he nofoʻi mai, toe siʻi pē. Pehē ʻe he ongo meʻa mali, ka hili ʻetau ngaahi fakameʻite, pea toe pē e ongo lea e ongo meʻa mali, fakamālōʻia e ngāue ʻaho ni, pea lotu tuku e faifekau, ʻatā leva ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. Pea ʻe kei ʻi heni pē DJ, mahalo ko e haafe 11, tau mātuku ai pea mei ʻapi ni. Faingamālie ko moutolu kei fiefia, ʻatā pē ke tau fiefia. Ko ia kāinga, hokohoko mai pē, kae vave ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. DJ? Mālō. non-Tongan speakers. First and foremost, I would like to thank our Heavenly Father for gathering us all here today for this special occasion. If it wasn't for him, I know for sure today wouldn't have been possible. I would like to introduce myself. My name is Emily Finau, and I'd like to introduce the dance from my family. We have prepared for the bride. Long story short, Seini, I've always been mistaken. We've always been mistaken as twins. Even though she's a little bit chubbier than me, but just a little funny story. This wasn't actually part of my speech. But Seini had lost her license for a bit, and we got pulled over by the cops, and the cops would have left us alone, but Seini decided to say hello to the cops next to us, and they had pulled us over. And when I say that we're mistaken as twins, she used my license. Like I said before, she actually lost her license. And she used my license, and we got away with it. And that just clarified that we're actually twins. Seini holds a special place in my family's life. She's like another daughter to my parents. And I've always called my parents her mum and dad. She's treated no difference from my parents. If not, she cops it more than I do. But she will drop whatever she's doing if we are in need. My twin daughters here today have always called her Auntie Scar because of her loud mouth, and she never fails to embarrass them in public. Although Seini is not blood related to me, but in saying that, she is blood related to my husband. And boy, does she give my husband a headache. But the bond we share is more than blood. It's a whole different level. If you know, you know. Thank you, twin, for the memories and shouting me food all the time. But don't let it stop here. Now you have a husband to shout me too. I couldn't be more proud of you for taking this next step in your life. Thank God you got married before you were 40. Me and Seini are only a month apart. We're 2 years from turning 40. She's a month older than me. It wasn't only real until you said "I do" today in the church today. Now I can believe you're officially married. This dance from my babies today is just an appreciation of everything you've done for us, especially Mum and Dad. If you know Seini, she's always called my parents Mum and Dad. It's not much, but I hope it helps with your new journey ahead. May God always be the center of your journey and be in the center of your marriage today and forevermore. Ko e ongo kiʻi ua ʻoku ou fakamāʻeʻete he ʻaho ni, Patiola Mapuiana Fanga, kau mo Olivia Saimanunu Finau, ʻo fāmili foʻou. Why? She can't talk. Nobody can talk. What's up with dog? Get out your mouth. Thank you, Emily. We're getting there, family. We're halfway there. Again, I do want to invite any of the family. The dance floor is open. Any of the family or anyone that wants to do a dance, please get ready now and literally just make your way. There is no order, there is nothing. But yes, at this time, I would like to invite my auntie Ailine, the bride's auntie, to please make her way for the next dance. Thank you, Ailine, when you're ready. DJ, sorry, if you could please play a song while she's just getting ready for her tauʻolunga. Thank you. Ko e pē ke hūfanga atu he fanga fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e seini, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e manatu ʻofa ki hoʻo tamai. ʻI he 80 tuku ʻi Nuʻusila naʻe fai ki ai e fononga mai ki ai. Pea naʻa ku lele atu mo hoku hoa ʻo fai ʻema flea market, ʻema fair. Pea naʻe ʻohovale pē fepulingaki kuo ʻasi ange hoʻo tamai. ʻO ʻeke mai kiate au pe ko e hā ʻeku meʻa ʻoku fai. Pea u talaange ko ʻeku haʻu ʻo fakatau ʻeku vegetable mo ʻeku keke mo ʻeku second hand. Pea ne ʻomai ai ʻeku sēniti. Mei he ʻaho ko ia, naʻe hoko e mali ʻa Naʻa, naʻa ku lele mai pē heʻeku manatu ki hoʻomou tamai he ʻofa ko ia naʻe fai. Pea heʻikai ke ngalo ʻiate au, he naʻa ma ō pē mo hoku hoa, pea naʻa ne ʻilo lelei pē hoku hoa ʻa e ʻofa ko ia ʻa Hala. Ko ia ai seini, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi koini pē ke ke lava mai ʻo toʻo atu ke ʻai ʻaki. Fakalahi ʻaki hoʻo foʻi panatolo ko ē naʻe lau. Kae tuku pē muʻa kiʻi veve ko ē. Kole atu kia Mafisiʻi ke haʻu toʻo atu e veve ko ē ke ʻave kia Mafilahi. Ke fua atu ʻaki pē ha kiʻi fatongia. Mālō. All the time. That's right. For those who don't know me, my name is Seri Taimani. My dad is Lopeti Taimani and is second cousins with Seini's mum. We've just, you know, like Martha was saying before, you know, last minute dance thing, you know. So I can't even read my paper that I wrote because I don't have my glasses. But I just wanted to say to Seini that we love you very much and that we pray that you have an everlasting marriage. Ben Taimani, we welcome you to our family. You know, if something happens to Seini, you've got to deal with the Samoan side too, so just a warning. No joke. Anyways, my daughter Sophia Langi, she's doing a siva for her auntie Seini, and we dedicate it to Seini and to Ben Taimani. So we hope that you enjoy it, and we love you, Seini, again. God bless, and have a good night, everybody. Thank you. Fakafetaʻi Leʻanga lelei. Tulou, tulou, tulou. ʻOku ou kole fakamolemole pē muʻa kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni. Ioane ke fakahoko ʻeku fatongia ki heʻeku tamai he ʻaho ko eni. Ke fai e fatongia ʻo e motuʻa, fakafetaʻi mālō ko e tau maʻu. Ko ia ko eni, taulamaha kuo fai maʻa Seini kae ʻumaʻā hono hoa ʻofaʻanga he ʻaho ko eni. Ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē naʻa na fakahoko, fakahoko he tangata. Ka ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fakahoko kimoua he ʻaho ni. Kae ʻi ai e ʻofa lahi atu ʻa kimoua mo e fau fāmili foʻou ʻoku mou fai. ʻOfa lahi atu Seini kiate koe. Mālō, mālō. Teʻeki ai ke fakahoko hoku fatongia, ko e tomuʻa fakahoko atu. Ko hoku hingoa ko Kakala Hingoa Vailoa Tonga. Ko ʻeku lele mai mei Tefisi, ʻUtungake, kae ʻumaʻā Fakahoko Valu. Ko ʻeku haʻu fai hoku fatongia ki he fefine ko eni. Seini. ʻIkai ke ngalo ia ʻeku fai fatongia ki he fānau pea mo e fika. ʻE toki ʻai e kelekele ko homau mata pea toki ngalo hoʻo. Ka te mau ʻilo Seini ko hai te ne toe hoko atu ʻo fai fatongia mai kiate au, naʻa pehē te ke hoko mai kiate au. Fai fatongia. Ke meʻa mai pē Seini, ko e fānau ʻa e fakatuʻane mo e fanga mokopuna. Nau lele mai ke nau kau e fāmili ʻo e ʻaho ni. Mālō, mālō. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu Seini. Ko e kiʻi sēniti ʻe ua ʻoku mau maʻu. Ka ʻomai pē ke langalanga atu ki he fanga fāmili foʻou ʻoku ke ʻamanaki fakahoko. Ko e fakahoko atu ʻaki hoʻo foʻi panatolo, ke hoko atu ʻaki hoʻo fononga. Ko ia Seini, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hamau meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi sēniti pē ʻe ua. Lele mai mo e fanga mokopuna mo e fanga tuongaʻane ke fakahoko atu ʻenau ʻofa. Tuʻa ʻofa. ʻOku ou kole atu pē Seini, ʻe ke muʻa hui mai e tekiteki mo e fānau kae ʻatā ke fai honau tauʻolunga. Ko e fasi tauʻolunga e fānau kuo siʻi lolo, ko ʻenau haʻu mei Lolo. Tā e Lolo ka nau tafe māfana ʻenau tauʻolunga mo ʻenau fakafiefia ʻenau fehikitanga ʻi he ʻaho ni. One, two, three. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻO e tuʻu he houa ko eni ko e māfana pē. Ko e ʻuhinga pē ko e kole ʻa e kakai naʻa nau fai falala ki ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e Maka Lauikuonga. ʻI he ʻaho ko eni, ʻosi lele mai pē mo e kiʻi fānau paea, pea mo e fanga mokopuna. Ke mau kau ʻi he malali ʻo e ʻaho ko eni, Taʻahine Seini Fīnau. Ko ia pē ko e ʻofa ki faʻitoka. Neongo pē kuo mamaʻo atu ʻa e faʻē tangata ko eni, ko Siale, pehē kia Kalotia. Ka ʻoku ʻi ai fai pē ʻa e manatu ʻofa ʻi he ʻaho ko eni. Ke mau haʻu pē ke mau kau ʻi he malali ʻo e ʻaho ko eni. Ke mau fiefia fakataha mo koe. Pea neongo pē ʻa e masiva, ka ʻoku ou fakaafeʻi koe he ʻaho ni ke ke meʻa atu ʻo huʻi ange kiʻi tola taha ʻi he ʻulu ʻo Kalotia. Ke ʻai ʻaki ha mo foʻi mā, pea mo ho ʻofaʻanga ki he fonongaʻanga. Mālō, Kalotia. Ko ia pē, mālō, ko e ʻofa. Hi, Katie. I'm Future Kate. Fakalahi ki he lotu mo e ako. Pē vavai ki Haʻano. Pē vavai ki Haʻano. Ki Kauhala ʻo Tangoa, Kauhala Lalo. Pē vavai. Pē vavai. Pē vavai. Pē vavai. Pē vavai ki loto Mālō kiʻi taʻahine Haʻano. Siʻi. Ke hao ke hingoa ko e. Haʻa mai Masaki. Ke hao ke hingoa nei. Haʻa mai Masaki. Vai fakatapu mo tau pē, ko se nau foki. Sikataka hume te kau tau lunga, ka mo mure ke. Ke ʻatā pē moʻoku e faingamālie ko eni ke kiʻi fai ʻeta kiʻi fakaʻaongaʻi. Mou fakamolemole pē, ko e kiʻi tuʻu atu ko eni, ko mahalo ko e kiʻi ʻiloʻi pē ko e hā e ʻuhinga e tuʻu. Ko e kiʻi tuʻu pē ko eni ko e tuʻu pē ʻo fakafofongaʻi ko e tamaioʻeiki mali ko eni ko Penisimani, ko e lele mai mei ʻOtu Moʻomoa, ʻo mei Nomuka. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni, ko e kiʻi tuʻu pē ʻo fakafofongaʻi. Ke mahino pē ʻoku ʻi ai pē Nomuka heni. Neongo ko e fakaafeʻi, ko e fakaafeʻi mai Seini, Makusiolalo, Mapeli. Ka ko e, ʻa mo ha kiʻi tala, ko e kiʻi tala ko e Lua Vaʻila. Ko Lua Vaʻila, ko e lua vaʻe taha ʻi māmani ʻoku. Ko e taimi ʻoku fasi ʻa Lua Vaʻila. Ko e tuʻu mai matangi ko ē ʻi Tonga, lahi haʻu mei Tonga hake. Ko e vaka Nomuka. ʻA ia ko Lua Vaʻila ia, ko ʻene fasi ʻana fasi ki matangi. ʻA ia ko e taimi ʻoku fasi ki matangi ko Lua Vaʻila. Ko e taimi ʻoku sai ai. Hangē kapau ha taimi ʻoku tō ha afā. Pea ko e kakai ʻoku nau fanongo atu he letiō, mo ka sio pē kau Nomuka ia ki he fasi ko Lua Vaʻila, pea mahino leva ʻoku vave ʻaupito e sai ia. ʻE Penisimani kae ʻumaʻā Seini, fakamolemole pē ki he, ia ki se pē. Kae fakamolemole pē DJ. Kātaki ke ʻai mai pē muʻa kiʻi foʻi fasi. Ke kiʻi. Ko e taʻahine tauʻolunga lea koloa meʻa ke kiʻi loto ki he kau. Ke. Mālō ʻaupito. Mālō pē kuo tau afi atu ke ʻosi hotau ʻaho. Ka mālō atu kāinga mou kei meʻa mai. Ka kei toe kiʻi tauʻolunga, kei ʻatā pē faingamālie. Ko e ʻaho eni ko ʻetau feinga paʻanga. ʻAho pē eni ʻo ʻetau fiefia. Ko ʻetau houngaʻia ʻi he fai tuʻutuʻuni kuo fai ʻe Penisimani, tau māseini, tau fiefia ʻi he ʻaho ni. Konga ia ʻo ʻetau houngaʻia, ko ʻetau fai pē ha ʻofa, ko e sio ki hona kahaʻu, pea mo e hoko atu. Mau fiemaʻu e taʻahine MC ke hoko atu ʻetau polokalama. Hello, MC. So, hi everyone. Like I said, introduced myself before, but I feel I need to introduce myself again. My name is Lolinda Lovina Tutone Finau Nau. I am the bride's niece, and I am the oldest niece. And we just wanted to do a little bit of a dance for Mahanga and Seini, just to show our love and our appreciation for both of yous. Although we are all sad, if you know Seini and you know her relationship with her nieces and nephews, all of the nieces and nephews hate Seini. All of us, we will literally fight with Seini. She's like the auntie, but she's really like our older sister that we love, love to fight with. And even though she's our faʻē, we still treat her like she's our older sister. Sometimes I feel like I'm her older sister, having to take care of her. But just to show our appreciation and our love, Mahanga, please take care of her. We are sad to part with her today. This day was, we've all been waiting for it. We've been waiting a long time. If you know, you know. But we finally come to this day, and we thank God for bringing Penisimani into Seini's life and just witnessing the love that they both share. So Mahanga, this song is for you. This Taʻolunga is for you. If I could please ask Mahanga and Seini to please come and take the Taʻahine Taʻolunga's tekiteki off of her, please. Fakamolemole atu, it really is not much from us nieces and nephews, but we hope that you guys can start some type of future with the money that we have. Ko ia pē, mālō. It's just out of my own pocket. Just have to make it mine. Oh, mālō, mālō, mālō. Mālō, fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Mahalo kuo tau ʻunu atu ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau ʻaho. Kapau ʻoku ʻi ai ha fiefia ʻe fakahoko, ke fakahoko mai. Kapau ʻoku ʻikai, pea tau fakaʻosi ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e kiʻi meʻa pē taha ʻoku fakahoko atu, naʻe ʻi ai e kiʻi telefoni naʻe hili heni kātaki. ʻOku pulia pē mei he funga sipika. Kapau naʻa ke mou toʻo atu, fakamolemole, fakafoki mai pē ke tau tuku melino pē he ʻaho ni. Ke mo tau ʻaho. Okay. Tau aʻu ki he tauʻolunga tāpuni ʻo e ʻaho ni, ʻe fai ai e taʻahine mali ʻo e ʻaho. ʻOku ou tui ko ʻetau tauʻolunga ia kāinga. Haʻapai, Vavaʻu, Tonga ʻEiki mo ʻEua, Niua mo Niua. Ko ʻetau tauʻolunga ia. Oh, okay. Okay. Tā ko ē ʻoku kei toe pē, fakamālō atu kei fakatotoe kāinga. Toe ʻetau tauʻolunga ʻe ua, pea tau fakaʻosi ʻaki e tauʻolunga tāpuni e taʻahine ʻo e ʻaho. Kole ki he DJ, kai mai muʻa ʻetau foʻi fasi. Fakaʻamu ke tau kātoa ki loto, konga ia ʻo ʻetau fiefia ʻi he ʻaho ni. Fai ʻaki fakamāsino mo ʻetau fiefia ʻi he ʻaho kuo tau ʻi ai. DJ, tuku mai. Hi everyone. I just wanted to announce the next dance. Doing a speech for the next dance, I just wanted to introduce you guys to Shayna. Mālō e lelei everyone, talofa lava. My name is Shayna and I'm the designated, I guess, spokesperson for Seine's Samoan family. MJ, MJ, MJ. MJ is going to do a dance on behalf of Seine's Samoan nieces that can't dance. Seini, congratulations to you and Benny. May our Heavenly Father bless your new union, and may he be the center of your marriage. And I hope and pray that he blesses you perpetually. We love you very much. And I say these things in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Hello everyone. Just looking for an iPhone 13 Pro Max. If you've got an iPhone in front of you that doesn't belong to you, it belongs to my daughter. It was taken from the speaker box over here. So if you've got a phone that's in front of you that doesn't belong to you, if you could please return it back to the DJ. Thank you. Sorry, people. Again, last minute. Kau fīnau ia ʻoku ʻikai ke, they don't tell us beforehand so we can prepare. These fīnaus, they tell us last minute. I would like to introduce our second to last performance, my beautiful nieces, Mafisilia, Lolinda Lovina, Mata Seini Tutangi. They will be performing for you, Seini. Sis, I love you. I hope you're having a good night, 'cause sure as hell I am. I've only paid for two drinks. Someone else has been buying the rest. Don't stop. Keep buying me these drinks. Enjoy. I love you all. pē kuo fai he ʻaho ni. Tau aʻu mai ki heʻetau tauʻolunga tāpuni, tauʻolunga ia ʻa e taʻahine mali ʻo e ʻaho, Seini Fīnau ʻAhoafi. Ko e hili pē tauʻolunga ko ia, ʻoange ki he DJ ke ne ʻomai ha fasi fakaʻosi. Pea ʻoange faingamālie ki he ongo meʻa mali ke na fai ha lea fakamālō maʻa kitautolu he efiafi ni. Pea ka hili e lea fakamālō, fakaafeʻi pē faifekau, naʻe lotu kamata ʻanenai, ke ne lotu tāpuni ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻosi ia, ʻatā pē ʻatā, ka ʻoku kei ʻatā pē ʻa loto, ka ʻoku kei fiefia, kei ʻatā pē ke tau fiefia ʻi he toenga ʻo e pō ko eni. Fakamālō atu hoʻomou kei meʻa heni. Kei ngali kātoanga pē ʻetau ʻaho, koeʻuhi ko hoʻomou meʻa heni. Ko ia kole ki he DJ, kātaki DJ, ʻomai e fasi ʻa e taʻahine mali ʻo e ʻaho. Pea mou, ko ʻetau tauʻolunga eni kāinga, mou kātoa mai ki loto, tau fiefia fakataha ai. Mālō. Simani, te tangutu ai koe. ia fakamālō maʻa kitautolu. Hili ia pea tau tuku fakaʻosi. Ko e Penisimani ʻAhoafi, kae ʻumaʻā Fīnau ʻAhoafi. Kole pē fakakoloa ange matanga. Mālō. Tomuʻa tuku e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tuʻi. Ko ia ko eni tau mahau mai tau moʻui vaivai, tau aʻusia mai pō fakakoloa. Fiefia maʻu moʻui ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e tali lotu ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai lava e ʻaho ni ko e mai. Ka ko ʻene lava ko e kau mai ʻa e ʻEiki. Pea u fakafetaʻi ai maʻu moʻui ʻaho ni. Ko ia, ko ʻene tali lotu. Lotu vaivai naʻe fai. Ko e fononga naʻe faingataʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa faingofua. Ka naʻe fai e falala ki he ʻEiki. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi veesi lauloto naʻe ma fononga mai mo ia. Naʻe ʻikai ngalo e veesi ko eni he houalotu kotoa pē naʻe ma fai. Ko e kiʻi veesi naʻe ma fononga mai mo ia. Ko e Filipai vahe 4 veesi 6. Ke ʻoua naʻa mo tokoni mo mamahi ki ha meʻa ʻe taha. Kae fakahā atu ʻemau moli ki he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. ʻI he lotu, mo e lotu taumaʻu, mo e fakafetaʻi. Kiʻi veesi ko eni naʻa ne fakalotolahiʻi ʻema fononga naʻe fai. Ne fakaava he matapā e faingamālie kiate kimaua. Ko ia ko e ivi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ne fakatahatahaʻi mai ʻa kitautolu he pō ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa. Fakamolemoleʻi ange kimaua. Kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi tōnounou. Ko e ngataʻanga pē mai. I'd like to thank all the non-Tongan speakers. A lot of them Samoans. Thank you so much for sharing this special day with us. Even though my happiness was not complete tonight, but you guys filled those spaces. And made it feel complete. Thank you to my husband's family, those that traveled near and far. Thank you so much to everyone that worked behind the scenes. I won't mention names, somebody. To my tamai that travelled from New Zealand. Thank you for fulfilling that role. Today I felt like my father was with me today. Thank you to my fanga faʻēs. For absolutely everything you guys have done. To my husband. Thank you for loving me the way you do. Thank you for accepting me. For taming me down from the wild child I am. Thank you, everyone. My faifekau Sione Tupou. Tauhi fakalaumālie ʻoku ke fai. Pehē kia lātou Tupou. Siale Tupou, neongo kuo ne mamaʻo atu. Ko e fefine he ʻaho ni. Ko e tauhi fakalaumālie ʻoku fai. To my siblings. I'm a spoiled brat today because of you guys. And like my sister said earlier, she's been my protector. I could always wear nails 'cause I never had to throw a punch. To my sister Linda. Thank you for playing the mother role that you do. To my brother Alfred. Thank you for molding me to the person I am today. Even though you were my brother, but you stepped up as my father. To my brother Noah. My dogs. You're still ugly. And you'll always be the ugliest out of us. Last but not least, to my mother. Thank you for playing both roles. I have never seen a stronger woman than you. I love you so much, Mum. Thank you so much to everybody who showed love tonight. Me and my husband are so grateful. When you guys leave tonight, I hope you guys take the good and leave the bad. Forgive us for any shortfalls. All the love you guys have shown tonight has gone unnoticed. That's it from me. And shout out to my Harris Farms family. Thank you. Mālō. Tuku ke u fakamalumalu atu e ngaahi tau fakatapu kuo ʻosi fai. Kau hao atu ai. ʻE ke fai ha lea ʻo tomuʻa fakahā kiate au. Ko hoku hingoa ko Prince Maniaoa. ʻOku ou lele mai ki loto Kolomotuʻa, Manuka, ʻOfana, ʻo tuku atu pē ki fāmili masiva. Pea ʻi he kiʻi siʻi ne mamaʻo atu ai e tangataʻeiki. Pea ko siʻeku fineʻeiki pē ʻoku ne nofo atu pē ʻi Motu. Pea ʻoku ou loto pē ke talanoa ki he ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai. Ko hoku hingoa ko Penisimani. ʻOku talanoa ki ai e folofola. Ko Penisimani, ʻuhinga e Penisimani. Ko e ua taha ʻi loto ni ko e hingoa ko Penisimani. Ko e hingoa fakatau ia ʻi he uafu. ʻOku ne ʻalu fai holo ʻo tokonaki ha meʻatokoni ʻe siʻi fafanga ʻene fāmili. ʻI he mate ʻa e tangataʻeiki, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. ʻI he neongo ʻoku kiʻi siʻi, ʻe tō ʻa e tao pea mo e sū, patu ki tahi. Ko e hā pē ha kiʻi mataʻi, maʻu he kiʻi fāmata. ʻInasi ʻa e fā. Pea naʻe ʻikai tuku ai ka naʻe fai mana. Aʻu ki he taimi aʻu ki he 2017. ʻOku ou toki ʻilo ai hoku hingoa ko Penisimani ko e uafu. ʻOku fakatātā ia ki he uafu. ʻOku ʻalu fano. Tokonaki ha meʻatokoni siʻi fāmili. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻi heni ai, fakapaina mai e fonua. Tokonaki ha meʻatokoni siʻi fāmili. Kae tālunga pea mo e lupenu ʻene siu pea fotu he lau. Naʻe siu ia ki he lou ʻōlive. Kae tālunga mo e fuʻu kuava ke pehē mai ʻo tuʻu ai. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ni. ʻI he ʻofa, ka kāfakafa kuo fai. Ka neongo naʻe tau hahalu, pea tafe au ki tuʻa ka fetaulakiʻanga ʻo e Fisiʻinaua. Talu ʻa e laʻā pea fakatatau e kui hopohoponga. Ko hai ʻOtua te ne lava ke tuʻu ke ne kātekina ʻa e okooko naʻe fai, pea mo e palani naʻe fokotuʻutuʻu. Kae hangē ko e muʻaki lea ʻa e fanafana ʻa Paula, ʻoua ʻe tokanga mamahi ki ha meʻa. Ko e ʻOtua, ʻoua ʻe meʻa. Ko e fekau pule, tuku ai leva ʻo kiʻi ako malanga ai leva. Telia naʻe ʻi ai ha taimi kuo tuʻutuʻuni ʻa e feituʻu na kei liu ai. Kātaki fakamolemole mei he fakapālangi naʻe ʻoatu, fakatonga ai. ʻIa, kaveinga lea, ko e tuʻunga lea pē ko e fakamālō. Fakamālō atu ki he siʻi kāinga ʻo e finemali, siʻoku uaifi. Fakamālō atu ki he siʻi kāinga ʻo e kotoa pē. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻe lava mai, fongai ʻi ʻaho tai. ʻIa, kaveinga lea, ʻia, kaveinga lea pē ko e fakamālō. ʻOku talanoa pē ki ai ʻa Paula, ʻe kāinga, ko hono fakaʻosi eni ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. Ko hono fakaʻosi eni ʻa e meʻa ʻoku totonu. Ko hono fakaʻosi eni ʻa e meʻa ʻoku matamata. Ko hono fakaʻosi eni ʻa e meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko hono fakaʻosi eni ʻa e meʻa. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku lelei, tokanga ki he meʻa ko ia, ʻe fakamālō ia. Pehē ʻa e tuʻu he efiafi ni, ke ʻoatu e fakamālō, pea mo e ʻofa, talamonū atu kiate kimoutolu. ʻE leva ʻa e Tau te ʻoange kiʻi pasipasi mavahe ko e ʻo mai. ʻAla pē ʻi ka mate. Fakakakato ʻetau polokalama he ʻaho ni. Hangē ko ē ko hoʻomou meaʻi, ko e fakamālō ē kuo fai ʻe hoʻo meʻa mali. Fakaʻamu pē au ke ʻoatu pē mei he takele ʻa hoku loto e fakamālō, pea mo e loto houngaʻia ʻi hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Langilangiʻia e kiʻi kātoanga masiva ni, ko hoʻomou ʻi heni ke tau fakaʻilonga, tau fakamoʻoni ki he fakapapau kuo fai ʻe he ongo meʻa ʻo e ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai ke mou meʻa mai, ʻe tuku hāusia e kiʻi kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai pea mo hoʻomou kātaki ke aʻu ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu. Mālō atu kiate kinautolu ʻoku nau sītuʻa atu, laveʻi pē ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fatongia fakafāmili. Ka ʻikai taʻofi ai ʻa ʻetau fiefia ʻi he pō ni. Fakamālō atu ki he kau faifekau, kāinga ʻofa kotoa pē, hounga ʻaupito, motuʻa masiva ko ia ʻetau kātoanga fiefia kuo fai he ʻaho ni. Tau aʻu ki he fakaʻosinga e polokalama he ʻaho ni, fakaafeʻi e faifekau Sione Tupou ke ne fakaʻosi ʻetau ngāue he pō ni. Pea ka hili ia, ʻoange faingamālie maʻa e DJ ke ne toki fakavetevete hotau loto he taimi ʻoku tau fiemālie ai. Pehē, ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho, pea mo e fiefia kuo tau fai he ʻaho ni. Leva e malanga kau tatau atu. Kalavi. Ko e tuʻu ko Maʻakoloa. Ia fai ia fai. Tau ko tau langi. Tau ʻilo ko tau nasi ia. Ngaahi lelei kotoa ko ia. Ko fua. Muʻa ke fai haʻatau fāmili fakaʻosi ia ko e, ko e mōlea naʻe toki ʻosi ʻe he fefine na mo e tangata mali. Kuo nau ʻosi taau naua ka mo e kuo. Ko ia, ko e meʻa mali, ko e tolu ʻapongipongi he falelotu ko ē naʻe fai ai hoʻomo mali, ʻo kamata ai ʻetau lotu. Kapau te mou ʻasi ange ki ai ʻapongipongi, ka toki toki fakamahino kiate au ko e lofi ʻoku hahale. ʻi he ngāue, ka mo e ngaahi kelesi ʻa e ʻOtua. Ko ia ko e tolu, ʻoku ʻaʻahi atu ki muʻa, ʻo mai, ʻo meʻa ange ki ai, ʻa e tau muʻa kelesi, ʻo tanumaki ai ʻa e ngaahi veesi lauloto, ʻo moʻoni, tau nase, tau lotu. Tamai Māfimafi, ʻoku mau kolo ki lalo he efiafi fakakoloa ko eni, ʻi he fai ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Ko koe homau Tuʻi, ko koe homau Tuʻi. Ko e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ai. ʻIkai ha meʻa ia ʻe puli ʻi he veesi ʻoku mau fai. Efiafi ni ʻoku mau fakatahataha mai ʻi he malumalu fale ko eni, ke ʻafio ʻa ʻemau fiefia. Hangē ko e fakalea kuo fai, kuo tau homau langi he ngaahi fasi, kuo ne fai homau fakaʻaiʻai, ke mau fiefia ai. Fakatauange pē hangē ko e lea kuo fai he tamaioʻeiki, tamai kaunanga, ʻunga ʻemau kau ko eni. Mau kau kotoa pē he falala ki he ʻAfiona ko koe ko hona ʻEiki, ko koe hona Tauhi, ko koe pē ʻoku ke fai hona malu. Pehē pē mau fiefia he efiafi ko eni, mau ʻilo ko ʻemau fiefia, ko e meʻa ia ʻoku toka ki ai ho finangalo, ke mau moʻui fiefia. ʻEiki, mau fakamālō atu he meʻa kotoa pē kuo mau taʻimālie mo ʻinasi ai. ʻO hanga atu he ʻAfiona, ko e pō ia ʻoku maluʻaki, mau tutuku mei he malumalu fale ko eni. ʻAve atu kimautolu ki homau ngaahi potu takitaha, naʻa mau lele mei ai. ʻApongipongi na pea mo hono ngaahi fakakoloa fakalaumālie, ʻi he ʻaho tapu ʻo e ʻAfio. Fakatauange pē ʻOtua, mau toe kau pē he fiefia, mau hūfia e fale ʻo e ʻAfiona, ka ko ho temipale. ʻEiki, fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio fai tāpuekina tamaioʻeiki kae ʻumaʻā hoʻo kaunanga ʻoku ʻuhinga ai ʻemau fakatahataha he efiafi ko eni. Palōmesi pea mo e tukupā kuo na fai, ke tuʻu fakataha ʻi he ngāue kae mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakatauange pē ke tuʻuloa ai pē ʻa ʻena feʻofaʻaki. Ko e meʻa ia ʻe ʻilo ai kinaua ko e fānau ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE tuʻu maʻu ʻena ʻofa, ʻena feʻofaʻaki. ʻOku ʻikai ʻiate kinaua pē, ka pehē ki homau ngaahi kaungā fononga, ke na fakaʻinasi ai ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfio. ʻEiki, fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mau feia he efiafi ko eni. ʻOku tuku kotoa pē ke ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio. Tali ʻa kimautolu kae mo e lotu ʻo e efiafi ko eni. Ko e kotoa ngaahi meʻa ni, kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tutuku ʻa kimautolu he pō ni ʻo aʻu ki he matangi. Mālō ki he faifekau e fakaʻosi ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Toenga ko eni ko e DJ pē. Matonga ʻo tau poto. are missing here. There's too many things are missing here. And there's one more phone that was on the table there. It's gone. Whose phone? We found it 2 hours ago. No. Ko e telefoni ʻa Seini naʻe tuku hē. Ka ʻikai maʻu ke maʻu he ko e meʻa ia. Ko e ʻikai ke maʻu e meʻa ko eni ko e tamateʻi ia e tau ō ʻa e. You should have messaged her in marriage. Kātaki, fakafoki mai e meʻa. Ko e taʻe ʻi ai ʻetau feohi. DJ John.